Белулуар Харбатрута Джетен Кюри программа Юлия Бастая Харбилар Китенчуон Бирсилла Касагалам Троллон Тоннеллата Улускана Гердевлиге Петтири Джейлер Эльбен Хеллер Олкуды Бүгінерге Иккелба Квартирала Саңа Джетутуллан Юлия Гидден. Карбах Турукта Джеттен Кюхи программа Орду Кейн Сердер Гөлелі Ребит Боллағына бұйыл Бүлі Луғын Кампан Хелегер бұ программа қолығыран 12 квартиралар джет отылдан үләға кейді. Бұ Бүлі Луғығыр тұсырегер барны хелектерге 200 джет болар. Кампан Хелегер бастықы толыры қатшыдылақ джені саға строй трансферілді тұтты. Бұл жейді тұтығы ғаратын ұсынымынной бастықы ұлақан өлетін маннағы ұлықтақ ұлаттыр, бөтің ұлаттыры, қорат ұлаттыры, бүлі қоратын ұлаттыры үлі әріптірі. Әмен бұл программының бүлі қоратығар бүлінгі тұрғынан қораққа соғытақ самай әлбақ квартиралағы жей тұтылынна. Ол күрдік көтіқ ден қорат саңа микрорайонығыр 111 квартиралағы және легион ғырқа тірілді тұтты. Амбастан десаттақ болуқтан аты. Оны ұлы аны тұтсұттар ең болыңдар ол десат қайын тұтылар қаға қолықта. Ол десат аныңыр әбей квартиралары келдерін берімді түбілігін әме бұл программа келіндер жанлар келдіздер бұл саңа жейлерге. Өсі тәстәң әрбақ квартиралар саңа жей саңамай күрджаға солықтауға ағыл 16 қарын саныңыр ұлар бұд Мария Гаврилевна Степанова күрджар сағын сыла сырдық толыры қатшылыла жейға атарарыттан өрюте үгіз. Күрджар сағыз бар ұлықта орғанын, хаң орғанын бастақы жейінен арген кәлін тұрығын маңды мияға таасшы берділер. Мен сәбеске ұлысаға беғын өсі олардым. Жем наға жүгай ұлығы Бәйім олар бұйты еміттен бәттіраты қырағы яқтыры бұл. Оның квадратный метрі біттек сәріпі бол, қонның деген бардына ақпытты. Бүлігі кәнігі сылдарға саңа жейлер тұтылдырай тәтімірді. Ол құрдық саңа жылғадылы өсі қазда жей үліға керектіғ. Итеніне ұлғыз бағылыға Сергей Винокуров ехетінлер бітінен, бұ көтіғ саңа микрорайонға әнекетін таса скола, оны тәне маннық саңа ұлыған жейлер тұтылдықтыра. Анна Василева, Никенте Колесов, Саха телевидениеда Бүлі Луға.